Malawi Brief. Amainda bambo, anyamata, komanso asungwana, mbadwa kapena kuti nzika za dziko lino la Malawi, kwina kulikonse kumene muli poyamba, ndinene kuti muli bwanja Malawi. Ine ndimakukondani kwambiri. Ine ndimakunyadirani kwambiri. Ine ndimamvananu kukoma kwambiri. Anda Malawi mumve kunena kuti ndino anthu akumva komanso anthu abwino kwambiri. Anthu osavomereza wina azikuikani kuntosho ngati maliro a njoka. Wina azikudyesani ntoliro mphamvu zili m'manja mwanu. Ino Amalawi inu ndimafuna choyambirira ndikuthokozeni. Lero lino ndiyankhula mochepa, ndupempheni kuti muzimve mfundozo in a matured way. Ndibwereze, muzimvesese mfundozo mukukhwima nzeru chifukwa ndiyankhula zokhazo zochitika. Remember ntchito yanga ndikuphunzitsa dziko, kudziwitsa dziko komanso kulikumbutsa dziko. Why? Tikufuna ngati dziko tisamapusitsidwe, tisamabwezedwe mbuyo, tisamakankhidwe pansi, komanso tisamalondole zidempete. Kaya mwandimvesesa, zidempete ndi anthu amene amaganiza ngati zidebe zoboka, zimene simungakhale madzi, zidebe zimeneno mitu yake muli mphepa, mitu yake palibe chimene angapange cha nzeru, koma kumangowononga zinthu. Ndimafuna mundisatire bwino kwambiri. Amalawi anzanga konse kumene muli, remember ndinazayankhulapo m'mbuyomu kunena kuti ku Malawi tili ndi bungwe la HRDC. Ndimafuna choyamba ndisanafotokoze nkhani yache, ndifotokoze kuti HRDC ndi chani. Amalawi HRDC ndi bungwe limene limazitchula kuti lomenyera ufulu wa anthu, limene linapangidwa mu chipani cha Malawi Congress Party, limene limathandizidwa ndi Malawi Congress Party, imene imauzidwa chochita ndi Malawi Congress Party, imene kwambiriso imadana kotheratu ndi DPP komanso usogoleri wa Professor Arthur Peter Mutharika. So today, please fellow Malawian, follow me and follow me well. Ndifuna ndifotokoze bwino kunena kuti ngati nzika za dziko lino pasapezeke munthu otazitipusisa. Hello Amalawi. Amalawi anzanga, bungwe la HRDC ndi limene linatiphera Usmani Imedi. Bungwe la HRDC ndi limene linagwirira anthu kwa Nsundwe ndi kwa Mkatalika. Bungwe la HRDC ndi limene linasogolera kuvula apolisi atu ma civil servant kuno ku Malawi. Bungwe la HRDC ndi limene linathandizira kupereka mphamvu kwa zigawenga kukhapa anthu a ma civil servant akupanga mademo yao kupita ku parliament. Bungwe la HRDC ndi limene linagwira ntchito yonse yolanda boma la Professor Arthur Peter Mutharika. Bungwe la HRDC ndi limene linalipa sogolo kupanga funding, kugula zikwanje, kuyenda pena paliponse, kuwononga mtendere wa Malawi. So today, please follow me, fellow Malawian. Remember, nthawi ya mbuyo, chimwemwe, chipungu, mazabuka, anakhwasulidwa galimoto, anamenyedwa, HRDC sinalankulepo china chilichonse. Chimwemwe chipungu, analandidwa famu yache, kani yache ndi wa DPP, ndi mlomwe chakunchinji uko. Amalawi HRDC sinayankulepo kanthu. Remember, Norman Chisale analandidwa malo ache almost 40 acres. Palibe amene anayankhulapo kuchokera kwa HRDC. Amalawi munthu anavutika paka na kulandidwa magalimoto ache, paka na kupangidwa freeze account ache. Zinachitika zambiri. Amati wamangidwa lero mawa kumangidwaso. HRDC sinayankulepo china chilichonse. Remember, Amukito, Minister of Homeland and Security, analandidwa magalimoto wao pazifukwa za ndale. HRDC sinayankulepo china chilichonse. Remember, Professor Arthur Peter Mutharika, State President of the Republic of Malawi,
anapangiridwa freeze makaunti achi HRDC ngati bungwe lomenyera ufulu sana yankhulepo kanthu. Amalawi ndi mafuna mutisatire bwinobwino. Mai Matanga remember anayima pambali pa conveyor chakwera ikudusa, anawuzidwa kuti wapanga chipongwe, anamangidwa Amatanga. Amalawi, you remember that history. Amalawi ni mafuna lero lino chifukwa chani ndi kuyankhula chimachi muchimvesese, right? Amalawi anzanga anthu ambiri anapangidwa chipongwe, achina Maina Vicha, achina George Chaponda. Amalawi, you remember that. Anthu amajunjidwa, achina anthu ambiri, achina Namalomba, kuli anthu ambiri amene amajunjidwa, anthu mangidwa, anthu mayenda ndi mabelo, anthu masakidwa, mathamangisidwa m'magalimoto ndi zigawenga za Malawi Congress Party zimene pasogolo pati ndalama za anthu amene Malawi amadusa ku bungwe la HRDC. Amalawi, follow me well. Ine ndi game changer mutoro chikoni cha usi. Remember, I fear nobody. Nimafuna ndiyankhule chonchi mawono unakuti lero HRDC azuka fanoma nichisale wana kuti malowa ndiyanga and waendesa protocol onso pita ku koti au koti nali yayi malowa nali anoma nichisale choka niponi. HRDC azuka. Achipungu analandidwa malo HRDC sinazuka, anapasulidwa galimoto HRDC sinazuka, APM anapangidwa freeze account ya HRDC sinazuka, Mukito analandidwa magalimoto ati yayi magalimoto wa munagula mukuba zabodza zokazuka fula kwa bera HRDC sinazuka. Today chona ndichifuna chibwere pambala banda HRDC yazuka. Ichi ndi chifukwa chimene amakoti, chimene Amalawi, chimene anthu andale, chimene njika za dziko lino zikuyeneka kujiwa kunena kuti HRDC is there to make sure kuti akupanga protect reputation ya Malawi Congress Party. HRDC is there to protect their party and the leaders. Kunena kuti no akhalebe ngati amphamvu. Ni mafulani yankule HRDC up to date ikulandirabe funding, ikulandirabe zindalama, akulandirabe makobi ochuluka from Malawi Congress Party and some senior officials from the party. Ni mafulani tere chonchi kunena kuti ine ngati game changer ndiyambe ndanoma nichisale zonse zimene munalandidwa Malawi timazidziwa, magalimoto amene munalandidwa timawadziwa, mafamu munalandidwa timadziwa, munazunzidwa timadziwa. Please lamulo ligwire ntchito pa zisilu zonse zimene zimakuzunzani. Honorable Minister Bwana Chimwemwe Madzabuka Chipungu, munalandidwa malo, munapasulidwa galimoto, and maybe you have a little knowledge ya anthu amene anakupanga ni chipongwe chimenechi. Komanso ngakhale ya anthu amene anachita chilichonse chotheka chifukwa chonena kuti inu kayasiwa pakati inu ndi ndani so MCP nkukupangani chipongwe. Please lamulo ligwire ntchito. Ife ngati njika za dziko tili pambali panu akuluakulu, and no one is above the law. And you, Mr. Minister, sir, you have to stand strong and make sure kunena kuti no Malawi akale under protection ya malamulo a dziko lino. Wina amene anatenga malamulo kwaika kumtengo, kwaika m'manja mwace, ndikumalanda malo, ndikumalanda magalimoto, ndikumalanda ma properties, chuma cha wanthu mosasanta malamulo. Lamulo limupeze nditu. Ndinane napo ine kuti HRDC ma MP mukamakalowa mukeneka mukambirane tili ndi zambiri zimene titazipereka ngati maumboni zimene zitapangisa ma MP kuti mukalithese bungwe limene lisakhalenso bungwe. Azikangopanga za chipani osati kunamiza anthu. Lero iya kuti tipita pa nsewu, iya chilungamo sichikuyenda bwino, iya imwakuti tikunena kuti HRDC si inu abungwe lomenyera ufulu wanthu. HRDC ndi chipani cha Malawi Congress Party chimene chinapangidwa fomu ndikuchika pambali kuti chizimveka ngati bungwe, ndicho linga chofuna kupanga support ku chipani cha Malawi Congress Party kuti zonse zochitika zanu zikomere chipani cha Malawi Congress Party. Today
ndimafuna nditero mayi Matanga ndi banja lawo ajunjidwa kwambiri. Magulu achina vice president, magulu achina Chihana, magulu a APM, nduna zonsezi tikuziona zikupatikizapo ngakhale ena ma activist ife takapidwapo tajunjidwapo. Today ndi siku labwino loti malamulo agwire ntchito. Ndimafuna ndipereke chenjezo ku HRDC na musiretu kuwalondola Chisale, musiretu kulondola APM, musiretu kuwalondola Chipungu kayakula Mkito, musiretu kulondola nduna zimene zikugwira ntchito tirelessly every minute and hour, every day and night kufuna kubwezeresanso chuma cha dziko lino. Stop your nonsense. Ine ni game changer chikuni chausi. Tufachani ndikuyankhula iza Malawi. MCP ndi chipani chakupha, wina aliyesa kudziwa. MCP ndi chipani chakuba, wina aliyesa kudziwa. MCP ndi chipani cha nkhanza, wina aliyesa kudziwa. MCP ndi chipani chononga, wina aliyesa kudziwa. MCP ya pulula chuma chonse cha dziko lino, wina aliyesa kudziwa. Therefore, anduna azamalamulo, anduna azachitetezo, Your Excellency Professor Arthur Peter Mutharika, President of the Republic of Malawi, mugwire ntchito ndi zilombo izi zinatononga kwambiri. Pomalisira, lero ndi Sunday, sindifuna kukuchedwesani, koma ndimafuna ndiyankhule chonchi kuti Malawi ife sitilolera kuti wina azikhala kunja azidya makata anseula kapena khobwe, azitafuna dowe ali ndi milandu yakupha, ali ndi milandu yakuba, ali ndi milandu yochosa mtendere wa dziko lino, anamera misonkho ya Malawi. Can the president arrest him? Can the former minister, can the former president, can ndani kuchipani? Koma ngati lamulo likumuona kuti analakwira dziko lino, arrest him or her immediately. Ine the game changer. Twere nyenye kapena kuti chikoni chausi. Nimalize chonchi. HRDC sumpanga kantu Malawi kuno. Sitikuvomerani kusokoneza. Amalawi akukuta. Amalawi anawa apita maskulu osalipira. Aulele. Amalawi kuona forex yamba kupezeka dziko lino. Kwacha yamba kukwera mphamvu. Mafuta alipena paliponse. Asimenti ndawatoka ku 60 chakuti 1000 kubwera pa 20 chakuti 1000. Mtendere wa Malawi wayamba kuyenda bwino. Chimanga ndichi chikusasaneka chokapakana pa 45,000 kutokera pa 100,000. Zinthu zamba kuchita bwino. Sitivomera kuti zisiru zina zalandira ndalama ziononge dziko lino. Yes, we know IMCP muli ndi mabiliyoni mwamba kwambiri and mukukonzeka kuti muononge dziko lino, but we the owner of this land will never accept your stupidity. Sitivomera za uchitsiru zopusa zimene mungaza kuti mutakupangira dziko lino. Ine ndi Mr. Game Changer, ndimafuna ndiwauza Mkito a minister pamodzi ndi deputy wanu osasiya kugwira ntchito. Achipungu onse amene anaba malo, onse amene amangozipasa malo mosasata malamulo, anagula manyumba ya boma osasata malamulo, kungomba ku State House ku 44 kandi kuti malo onse abwerere ku boma za uchisiru zimene zofe sitifuna ya. Kali uvesana kaya mnaba ku Green Belt, kaya mnaba party. Ndimafuna ndele milandu yandu amene itamange kwambiri. Ndipo asapasidwe zaka 5 years. Akuyeneka kumala ndira zaka 20, 30, 40. Ngakata kafera kuneti. Ndizi siru zoononga ziko. Ine ndi Game Changer. Mati mtero kuna kuti sitivomera. Kunena kuti wina akhale azisangalala ndi ndalama zakuba, wina kuzunzika ndi kukonza ziko lino. Ndalama azo zili matumba mwanu, tikuziwa kuti zili manja mwanu. Zitengedwemo zikonzerezedwe ziko lino. APM atenge ndalama zonse za anthu okuba, atenge katundu yense amene anapezedwa chifukwa cha kuba ndalama za Malawi. Ndalama zimenezo katundu amene apindulire dziko lino la Malawi. Ine nditwere nyenye Mr. Game Changer, mukhale ndi Sunday labwino. Professor Arthur Peter Mutharika, timakunyadirani. Mayi Gertrude Mutharika, timakunyadirani. Nduna zonse za boma mugwire ntchito mosayang'ana mbuyo. Ife tikuona kuchedwa. Komanso ndinene chonchi, a Minister of Justice mukhale pansi ndi a President, mukambirane bwino za ku judiciary yathu sili bwino, ndiyo nunka, ndiyo sokonekera, ndiyo pepera kunena kwino. Ziganizo zimene zikupangidwa za kuti ngakhale mfumu village headman sangapange iya.
zochita kuoneka, zochita kuti awa akupanga izi pofuna kuti akomedwese awa amene anayika pampano, awa kupanga izi pacho kuti achipanicho utapita manyumba moti kapeza mbendera ndati akokoliri kwali petu. Ndibweranso mawa. Ambuye akudaliseni. Siku lopambana. Bye bye. Ameneyo anali game changer amene waithira fire HRDC. Kumbukirani kupanga subscribe, like, share komanso comment. Ndipo khalani pomwepo pamene tikhale tikupasirani zambiri.